Ure ty umieś kaplisz matci błeści. Leon Bychowski urodził się 10 października 1916 roku w Skrzeszewie z matki Anny z domu Fularczyk z Żukowa i ojca Leona. Miał 7 starszego przyrodniego rodzeństwa o nazwisku Fierka. Po śmierci ich ojca Anna powtórnie wyszła za Leona Bychowskiego, urodzonego w 1885 roku w Pomieczynie. Leon junior z niemieckiego wojska dostał się do sowieckiej niewoli do Gułagu. Stąd trafił do Ludowego Wojska Polskiego. W maju 1946 roku ożenił się z Wandą Cieszyńską z Mniszewa, z którą miał 7 dzieci. Jednym z nich jest Albin Bychowski, burmistrz gminy Żukowo w latach 2002-2010. Leon zmarł 10 sierpnia 2012 roku. Pochowany jest w Żukowie. Na początku wojny wejbele łystny tej we samy zase decydowale, dze ic i co robić. Co so tej u was dzejało? Jak wybuchła wojna, tej jemił 23 lata. I robił tej w lesyństwie babi dołe gołąbie włe. Chudci je był prze moich starszych na myli w Skrzesiewie. Tam je se urodził, tam je tyś wchodził do szkoły. I chcę iść do polskiego wojska. Je miał nawet napisane pismiono jeść przed wojną, żeby oni mnie wzole. Mnie napisale w marcu 1939 roku, że mam być przejęty do wojska za rok. To je w 1940 roku. Wiero ta polska armia nie miała datków, aby co, że oni mnie utsywali na pobór. Tej wetyś nie byli na obronnej wojnie w 1939 roku. No nie, kuje nie był nijak w wojsku, tej je nie był zmobilizowany. Miem schudkłe wkroczył, zajął Polską. I ty zaciąle mnie siekać. A jeso schlewił. Oni mnie wiero chcele zary do niemieckiego wojska, aby najaci robotę. Ty jeso wykrywił u swojej piersi pannę. Z początku w siatce maslala, że Niemc bonze wnet kuny, ale było inaczej. Niemce ty bele dali. No i jeden zdradził ima, dze je se chłewio. Siandarze prześle. W ganku była siafa, a za tą siafą była jeś dragiwnąka. Tam je sedził i oni mnie tam nie nalezle. Tej dłezi jej tam nie mógł być. Jeso zgłosił do Quelbut, do firmy Franca Milci i Sena. Taką miał zresztą nazwą. Tam jeso wałycił za cyslo. I tam 2 lata robił do 1943 roku. To doch chyba niemożliwe dalej zachować, osobliwie jak w 1943 roku Albert Forster ogłosił niemiecką listę. Tej nie był rady. Kto by nie podpisał, ten do lagry, aby kula w łeb. A jeśli rodziców tyś by wzale do lagry, aby zabile. I był zmuszony tej podpisać. No i pod końcem tego roku je dostał wezwanie do wojska. Oni nas ścierowali na ryści front. My byli jak kanonen futer. Tam było wiele płelchów. Baro wiele zdzinało. Je był wiele na wasie. Rysce tam atakowali i oni nas łetocili. Zaciął so strzelani. Ful było zabitych. Je miał ścieżcy, by ich łystał w dziecym. Tam je dostał do Niewele. To był łeb latu 1943 roku. Rysce brele na Sybir, by Stalin był nieużen lekras i ledzy do roboty wykorzystywać. Jo, oni nas wzali jako pojmańcików do lagry. Tam było straszno. Tam nikt długo nie żył. Tam zapanowa jakieś chara. Ledzy we cygele hykama, by nikt ich nie chciał dotykać. To była zaraza. Ciele dziesiąt tam umarło. Jedzenie było głodowe. My wybierali ze śmietnika listę kapustę i skórę od bulew i my to gotowali. Tej przeszła informacji, że się otworzy wojsko w Selcach nad Łeką. Tam była ta Wanda Wasylewska. Ona to wojsko rechtowa. Trzeba było zoretać, bo tam so dziec nie dało. Ty nas wiele so zgłosiło do te wojska.
Od 1 stycznia 1944 roku je był w pierwszej dywizji Ledowego Wojska Polskiego, w 7. kompanii strzeleckiej. Tam było wiele jedzenia. Jedne były tak wygłodniały, że za wiele zjedle. Przez to wiele z nich umarło. Je był tyś wygłodniały, ale mnie się udało przeziec. I kąskę bardziej wypasował. Wzale nas na przeszkoleni. To było około 2 niedziel. A tej na tą okropną bitwę pod Leniną. Kumani mieli żadne balne broni. My byli posłane specjalnie, żeby wytłuc wiele z nas. Wieleś tam niepotrzebno zdzienało. To była niby wygrana bitwa, ale ja cim to. Bardziej to była propaganda. Je nie wiem, że Bóg mnie jakoś zwiedno chronił. To nie je prosto do wiary. I mi derech szkaplisz ze sobą i sam mydlił. To mnie retało. Weszła do Warszawy? Jo, my byli po prawej stronie Wisły, na Pradze. Wiele żołnierzów chciało iść pomóc powstańcom, ale był zakaz. Rysce zabronile. Niechtarny sami szle przez Wisło, ty oni ich westrzelele, jak kaczci. Takie była ryskie pomoc dla Poliści. Stąd nas nekele na wał pomyryści. To tam było tyś coś strasznego. Kule Kolberga były najgorsi walci, ale tej tam mei wygrywale, bo te wojska było i wiele. Stąd my szli na Berlin. Strzelanie szło derech. Tam jest ranny pod koniec kwietnia. Dalej jej nie mógł walczyć. Je zawdzięczyłem swoje dzieci szkaple, że wy matcie beści, bo je dostał strzał. Ten sios trafił mnie prosto wtedy szkaplisz. On się wgłębił, ale strzymał. Ten szkaplisz mom do dzysa, derch przesa. I dostał jeszcze dzyinze met, ale to nie było taki grozny. I trafił do lazarety. Ale to i był koniec wojny. Oni mnie tam waliciele. 10 sierpnia my stale zdemobilizowany. Ty jejś trafił do szpitala w Tarnowie, a stąd i wrócił do domu. Rodzice wiedzieli, że jest. Oni nic nie wiedzieli od początku, jak się na wojnę. Oni myśleli, że jej był dawno zabity. Jak i przeszedł do domu, oni mnie widzieli po 3 latach. To co można uważać, jak wezdrało to przewitanie. To był płacz i radość. I później dostał 5 hektarów ziemi w Skrzesiewie pod Marsiewę. To było po niemiecku. Tam zamieszkali z Białką, bo w 1946 roku je się żenił. Tam już była słyzący tych Niemców ze swoim synem, co tam przodem mieszkali. Później i w 1953 roku my się wybudowali razem z Białką i w Skrzesiewie na Piskach. To był dziel gospodarczy po mojej matce. My dostali z tego 3 hektary. No i ty jem do dziś dnia. A jak wypłynęła swoje Białko? Moja starsza siostra Zofia była żeniały z Pawłem Marsiłkowskim. Oni mieszkali tyś na naszym rodzinnym myle. On był z Misiewa i dobrze znył tam wszystkich. No i zwrajarzył mnie z Wandą Cesińską, moją Białką.